Musafirnya itu hendakne nelekaq lengan baline sebelum subuh. Baru ne kanggo ne nagin puase. Nah, inilah kurang lebih ke syarat-syarat wajib puase. Mun toan dait tine Bapak Ibu tiang make ndaraq tolaq-tolaqan wajib ite gin puase. Mbe pertame, Islam, baligh, berakal. Terus mampu puase, ndeq ulaq haid, ndeq ulaq nifas, kemudian sehat, kemudian mukim. Mun kita ini helapu, temai te kriteria ini, maka wajib te gin puase. Wajib te puase, macam-macam. Nah, berikutnya, nah, ini ya ke dengan hi wajib gen puase ini ya. Ini berdua. Nah, berikutnya, Bapak Ibu tiang, arkanus saum, rukun-rukun puase. Ape kena rukun puase? Mun araq dengan maran diriq puase, baruq nagin sah puasene, mun araq ini. Hinengke ini te gin bace. Pertame mbe? Pertame niat. Niat paling penting, niat ini. Jadi Bapak Ibu tiang, hi paling penting leq niat ini ndaq lupaq berniat dalem ate. Ape angkat niat? Nawaitu sauma Ramadan. Jari wai no. Sajakku puase Ramadan. Sah no niat. Bukan ite je nene, nawaitu sauma ghadin, ngente no. Kanggo ino, kanggo ino si paling sempurne niat no. Nah, ape yang kate lapasi kena, oh. Nah, ini kadang keliru ite, mohon maaf. Jari, engkate berniat ikenaq no ne baris bawaq ne no. Nawaitu sauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan. Amun te mate-mate, mate wah. Hadhihi sanati lillahi ta'ala, sah. Aku mun de kanti gin barisang nun, nun baris bawaq ikenaq. Nawaitu sauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Ini ya carante berniat. Sehingga ini paling penting sekali lagi, wajib naraq dalem atente. Ape? Terlintas ucapan, "Keh, ku berniat puase Ramadan jemaq karena Allah Ta'ala." Ini paling penting. Sehingga ini terjadi perbedaan pendapat ulama. Mun mazhab Imam Syafi'i, isytiratut tabyit wa tikrar. Ape kenane? Mun ite dalem mazhab Imam Syafi'i ne turut ite no, Bapak Ibu. Ape tino? Niat ino wajib nenindu. Arti te berniat dengan magrib hampe subuh. Ndeq kanggo te berniat papane imsak, ndeq kanggo. Nah, no pertame, isytiratut tabyit. Syaratangan nindu ape niat. Kedua, wa tikrar. I kedua no ne bilang kelem te berniat. Ya ape ne bilang kelem badaq ite bilal nawaitu minas saum. Menurut iturut ite mazhab Imam Syafi'i, bilang kelem wajib te gin berniat. Bilang kelem. Dait sunnah, ini sunnah. Ape sunnah? Sunnah mun kelem pertame Ramadan, niatang selapuq Ramadan full teniatang. Ape ketujuane no? Ite taoq hanya maq suliq lupaq ite berniat no, make jari wasi niate pertame. No kurang lebih. Berikutne, mazhab Maliki. Isytiratut tabyit wa la yusytaratut tikrar. Mun mazhab Maliki harus senindu niat no. Bau de te berniat bilang kelem. Cukup berniat nepul Ramadan leq kelem pertame, selesai wai no. Itulah benar bilang kelem. Aku mazhab Maliki ini. Terus mazhab Hanafi ape ngana? Isytiratut tikrar. ولا يشترط التبييت. Syarat mun mazhab Hanafi jene bilang kelem teberniat. Laguq kanggo teberniat sampai sebelum datang waktu zohor. Mazhab Hanafi ngepine. Mbe turut ite no, bilang kelem teberniat, kance wajib peninduq niat no. Ini turut ite dalam mazhab Imam Syafi'i. Mbe dalil niat, makanya إنما الأعمال بالنيات. Beleq kate berniat, nggih, beleq kate. Mbe dalilne numpuk oleh kitab-kitab ini. Deman Imam Nawawi lengan mazhab Syafi'i. Deman Imam Ibnul Abidin, ni kitab Hasyiah Ibnul Abidin, mazhab Hanafi. Ni naraq le kitab apa aran, araq le kitab Al-Mughni, karangan Imam Ibnul Qudamah. Araq endah kitab arane no Hasyiah Ad-Dusuqi arane. Ini dalam mazhab Maliki. Sehingga yang pernah beleq kate berniat jelasang leq kitab no, no. Dait naraq nda leq nomor hadis riwayat Imam Muslim, nomor hadis 170, kance nomor hadis 215. Tono jelasang ne ite yampuq ne beleq kate berniat bilang kelem. Kedua, yampuq tebilang kelem teberniat ne, karena mazhab Imam Syafi'i syaratange ngenuke merei beruq. Nah, no kurang. Nah, ini. Kedua, si jari rukun puase no apa? الإمساك عن جميع مفطرات الصوم من أول النهار إلى آخره. Kedua, nahan diriq lengan selapuq si mbatalang puase. Nah, ini ya. Mbatalang puase no, Bapak Ibu, bagine jari dua si para ulama. Pertama, hi mbatalang pahale puase. Sah puase jene. Jari araq leq akhirat ulang atuan, kan dia puase leq ulang atuan anu. Laguq ndeq amuq pepe. Pahale ndeq mauq. Hai noni nek ye. Nem dengan, nem pegoyan. Pertama, hi mbatalang pahale puase. Apa ino? خمس يفطرن الصائم. Lime pegoyan hi mbatalang pahale puase. Ini apa arane? Ini jelasang si baginda Nabi. Mulai ite lime leq riwayat si sai no, sai berarti nem jari. Apa ngana pertama? الكذب. Ite kanggo ndelekaq. Aduh, ite bejoraq, ndar araq bejoraq-joraq. Ini kira ngajak-ajak apa te puase no. Te bejoraq baru ino, iya kan, rere batur ndak. Ni kanggo ajak-ajak apa te puase. Dua, syaratne apa? الغيبة. Ghibah ino nyebut batur hi ndeq naraq itu no. Membahasan tenu be ngerosang dengan, tapi ke. No, kandak bejamaah ibu-ibu. Coang gati ke. Beto, tengerosang dengan yang mule ndeq kena, ndak kan ndeq tepuase, apalagi kenya kan tepuase rim-rim medang laku ino no. Berikutne, an-namimah, provokator. Te lain kate muni, te lain kate muni besaling jagur dah, ino aran provokator. Ni kanggo. Matalang pahale puase. Berikutnya, an-nadharu bi syahwatin. No, ndeq tekanggo ndak ngitaq pasangan te, seninaq te, ngadu syahwat. Atau ngitaq-ngitaq foto ngadu syahwat ndeq kanggo masih. Iya, masa kete ngitaq-ngitaq seninaq te ndeq tekanggo. Kanggo laguq ndak ngadu syahwat. Kita jamaq-jamaq ngono ke. Nah. Berikutne apa? Al-yaminul kadzibah, sumpah palsu. Batalang pahale puase. Kemudian terakhir, batalang puase apa? Qauluz zur wal fuhsy wal amalu bihi. Apa kene? Girang ngucapang pepe hi ndeq ne kenaq papane puase. Atau gawe, apa yang cang ini apa puasa? Mbe misalnya ni. Ni misal ini. Dengan sing ngumbe, sing ngucapang macam-macam. Puasa ya puasa. Lagu le penyumpahnya nak aratet. No, mun ngene aku ngumbe no. Sah ya na puasa ku ndeq mauq pepe. Penyumpahannya nak apa nu? No, ngono Mas. Ndeq bau. Araq dengan dah puasa ku sembahyang ndeq. Ngumbe kan ku ino. Sah puasa, sah puasa ku ndeq mauq pahala. Kadang araq anu no. Puasa je baju ye. Sembahyang gratis. Oh, ngene model ngumbe ta. Mun ngene model maka ndeqne mauq pahala lengan puasane. Oh. Atau ngumbe misalnya ngene, gawe macam-macam. Ngete misalnya kan biasa mun awal apa mun awal-awal puasa lainan lah te. Lah kata ite mun awal-awal puasa, mun wah tengah apalagi akhirnya selalu ite. Benangka terawih ya. Engkun terawih ini ni bebaju wah. Aku ternyata bare uleq apa terawih no. Ngoneq apa-apa nang kato cengih handal. Uleq-uleq baru ju handal batur uleq. Terawih. Ngumbe ke puasa no hati-hati. Sah je puasa ne aku ndeqne mauq pahala. Nah, penting ini untuk tahu. Nah, jadi ini imbatalang pahala puasa. Nah, jadi neke pertama, taoq te pe kena puasa. Kedua, taoq te ya rukun-rukun puasa. Taoq te keutamaan puasa. Taoq te nu syarat wajib puasa. Nah, berarti masih ada ditambah. Siapa yang tahu? Di antaranya kita ingin bahas berikutnya, insya Allah, pepe-pepe si mbatalang puasa. Muni beruq mbatalang pahala puasa. Muni jamaah aja mbatalang puasa, ya kita bahas. Araq dengan nanya, ngene pertanyaan. Ngumbe hukumne dengan hi puasa nu ngadu kano, ngadu uap. Ngadu uap. Saliaq ndeqne, ya, pakai bahasa antu no. Ya, ndeq lancar kata biaq ke sesak napas. Ngumbe hukum bagi ngadu uap keno ino no. Oh, batal ke puasa kan temangin nah. Ande nulak batal puasane. Aku ini mun sakit apa ngadu kano? Kan ini ndeq batal. Bagi anu lah batal dengan ya darurat yang pun ngadu kano. Mun onyaq-onyaq aja kan ndeq nemili ngadu kano. Ya darurat kan ini kurang sehat. Nah, ini kurang lebih apa tebaca ni kalem sini. Oke. Hang araq pada ada ketuanan tentang puasa ke tentang apa. Silaq but pada ketuanan. Mun araq. Silaq. Waalaikumsalam. Kadang-kadang ndaraq penyakit, ndaraq ete, kadang-kadang berjamak sih pada nyidaq puasa ne. Ngumbe hukum ino wajib kena nyerah fidyah atau ne sekedar qada. Si kedua, ngumbe cara ente berniat untuk kadang-kadang Rasulullah suruh kita baca surat Waqiah atau ayat 1000 dinar, artinya murah rezeki ente, artinya lancar ke, atau terbaca kena ridho Allah Taala atau kena bele mete rezeki no, be yang terbaik. Oh. Kena ingat tetu ini no. Ngumbe ini kan baru dia sebut tet ini mbe ya. Dengan si sengaja matalang puasa. Pada tadah ini pegoyan berat misalnya. Oi, terus kena ngumbe ke ya ini batalang puasa nginam yang dia tahan. Ngumbe no apakah wajib kena bayar fidyah atau sekedar kada dah? Mentah kita le kitab ini, ya ino cukup na sekadar ngadak dak lagu bedosa beli. Kenapa dosa beli? Berupa mbatalang puasa secara sengaja. Yang pernah ni kata para ulama, mun araq dengan batalang puasa secara sengaja. Jadi sisa jelo ini ajian ni Seandainya araq dengan puasa setahun full, masih ndeq neman bau maliq pahalene puasa jelo leq bulan Ramadan. Artine, mbene rugi begegodol dengan si tetu-tetu yang batalang puasa. Ndaraq sebab ngono-ngono. Berarti mbene muq dose, mbene rugi, mbene wajib qadha. Wajib nang ada. Wajib fidyah kan ye ke Jumat, oh, ndeq wayah wajib fidyah. Nah, tetu berikutnya. Ngumbe ke ini, mun tembaca amalan-amalan, apa aja teniatang sebenarnya. Ah, ngene ya, ndih. Jadi, mun tebau umpamayang, memang mun tenggawi pegoyan bagus ino ndaq be naraq embel-embel macam-macam. Nah, naraq. Kumbe mun araq embel-embel ino miaqan ye bagus ikhlas. Terus ngumbe te, banganian kunte. Baca be karena Allah Ta'ala. Cuma Allah Ta'ala jadi te keutamaan. Laguq amun te pertama-tama kali baca, kadang pertama-tama kali te baca, kadang kita te pe upao. Laguq biasane mun te biasa baca ya ne, ni lagi penggitan upao. Yang penting tegawe ino dang. Laguq mun bau ya ne, ke tenggawe lapuq pegoyan ino karena temite kecintaan rida dari Allah Ta'ala. Kumbe ngene ya, mun araq dengan begoyan karena Allah Ta'ala, pada maraq angkun dengan si nalet pade. Rebut yo, iya. Ini dulu nalet rebu no. Laguq mun nalet rebu, sererane gin tiuq-tiuq padi. Apa kenane? Mun tenggawe pegoyan karena Allah Ta'ala, insya Allah. Mari baru misalnya maca Waqiah, maca kene-kene. Insya Allah mudah angen rezeki te laguq ndaq tenggawe pegoyan karena ino. Cuman mun awal-awal je bangeno ye, karena kene, karena kene. Laguq mun terbiasa je, insya Allah ndeq tengeno. Jadi latih diri te je lampu tagin bau merungeno ke. Oke, araq malik kira-kira. Oke, jadi sebelum tertutup, ah, sila. Jadi ini, misal pertama, ini lalu, yang biasa lamun puasa, misal araq, saya puasa. Nah, ketika nuri, nah, setahun atau 2 tahun, dia nulak ngadaq puasa. Lale ndeq kadaq puasa. Apakah nekadaq atau kena fidyah? Nah, itu tuh tahun yang nulak ngadaq. Malik tahun si kedua ndeq nekadaq. Apakah si, apa namanya, ndeq puasa itu, apakah kadaq, baik fidyah? Ah, tetu. Nah. Ah, nih, tetu nih. Misal araq dengan wah, ya ning mete rezeki tapi ke luar negeri. Tiba-tiba laeq papane puasa, itoh papane merantau ndeq puasa. Katakanlah wan tada merangkat dengar-dengar tenung ngono ye. Libet cerigen papa buiq ai ini ngene panas. Ih, bejuju ngono kan. Nah, ngumbe te kira-kira ini model. Nah, menege puasane man ngadaq, masih lampau wah, 2 tahun, 3 tahun masih dang. Apa alasan tu ndaraq nao itu masih jadi ngene. Mendak ngenongkat kumbe malaikat tu ndeq wah tindoq nyatet pegoyan bagus, pegoyan cang ini. Nah, ngumbe ke aku ini. Memang sejatina amun tegitaq mare bacayan te leq kitab ini, maka wajib ye bayar fidyah kance ngadaq. Laguq paling poinne adalah ngadaq, oh, ndak fidyah. Oh, artie kadaq abe julu ke latih diri ngadaq. Nah, ada yang, oh, latih diri ngadaq. Mun kenti araq rezeki, silaq bayar fidyah. Laguq muruan tanda araq rezeki je, ndak ye gimi, aduh, ndeq kulang ngadaq. Si je nene ndak araq rezeki enti nene malik tebau, kumbe ene kadu bayar fidyah. Ndak anu, kadaq abe. Fidyah je penjen araq rezeki ndak pun bayar fidyah. Ngene sebenarnya jene mun dengan kita apa? Aku seandainya ndaraq tadaq misal ndeq membayar fidyah kehidupan orang ngono-ngono, bekeh wajib kada, binu dahuluang kada. Oh. Pada masih maridai nyusuin dan lain sebagainya no. Sebenarnya nak ketanang pire ku kada det ngumbe carangku kan. Oh, kadang ketanang pire fidyah. Fidyah nomor dua, kada pertama no. Ngadaq kan ini kewajiban. Adikan telah ngadaq di dunia daripada ne pelebek era neraka. No, nengke beta kadaq bulu de tekewe ngene misalnya. Ndaq nang ngeno angkau. Kawayang diri kali waktu. Mungkin dalam sulan dua telu kali ngadaq. Kan araq wae no araq. Daripada ndeq sama sekali. Terutama tetu ini, terutama ida pada jamaah semeton jari siruan tadaq merantau tipaq luar negeri, oke. Perhatian ndaq puasa sembahyang, oh. Kena berkah apa ipetan. Nah, sehingga nganu kurang lebih. Nah, sehingga ida dadi siwa baleq atau ibu-ibu tiang siwa baleq tu ataupun siwa datang bulan tu kena, maka ndak lupa becat kadaq puasa, puasa nu. Kadang-kadang dengan ada dua beh. Cuma mau itu kadaq. Hi dua kadang ya miai telalai. Becat kadaq.